Iya, betul. Walaupun malam Jumat, sebenarnya ini malam yang ceria untuk para pasangan. Si Mani kayak ngomong suka takut jangan gitu, takut dikira orang bohong kan. Beneran pan gue mah. Emang bener. Oh, seperti itu, seperti itu. Ajak Luti, ajak Luti. Masih ditunggu ya bokem. Gutik untuk bernyanyi. Iya, aku suka barangkali ini masih ada cabe-cabean. Belum ada yang nyanyi. Makin pagi. Kamu mau nyanyi? Ayo sini Kak, sini Kak. Yeay, akhirnya ya. Memang harus dimanfaatkan untuk voucher malam ini ya. Sekalian kita untuk nyanyi bareng, seru-seruan bareng di sini ya. Hanya di Marcom Corner kita bisa. Lagu apa lagi nih, Mak? Lagu apa lagi, Mak? Nyanyi, nongkrong, ngopi, makan sambil dapat voucher gratis. Aku udah diajak kemarin sama Mina. Mina Bobo. Ya Allah, emang biasa tidurin bocah. Barengan terakhir, Beb. Mas tuh nyanyi pembali. Pembalian terakhir. Ya Allah, emaknya Mina kesian banget. Gua suruh nyanyi sebujur bangkai lu. Ini kan pembaringan terakhir. Anak durhaka ya, Mak. Tanah. Mak, anak durhaka. Emang anak rada adil. Anak durhaka si Mina. Mani, Mani. Mak itu nyanyi pembaringan lu. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah. Tit. Orangnya aja kita tit ya. Ini lagu apa nih, Mani? Dengerin aja, dengerin. Mas Sony keren loh. Tapi ini bukan Sony Wakol kan ya? Ini Bang Sony. Ini Sony Glowing. Sony Glowing dari Bonyong Kenyot. Bang Sony emang Mina, Mani begitu mulut emang cablak. Agak ada saringan remnya juga Ntar dia belum. seminggu kenal gua, gemuk, gua jamin. Kalau sakit hati jadi gemuk. Lagu galau banget Bang. Neng kagak bisa dengerin galau-galau Bang. Set-set. Ngomong apa? Tak bisa ku tentu peristiwa semalam di malam pesta engkau bisa Kita balik lagi. Kata azimah. Kita mau ini dulu. Mau menghilang dulu.